Bang phokep Congress along klem bangphi bangphu atum BJP along kachingbidun. Hamphang asong atum pen CM Tuliram Ronghang aphan pinpur alo kapajirdam. Hongkram havar along arlong kachetheng atum pen arlong kachejor athai kevedet ajok kaningri. Dongphuda lapen Kasumari Chariali parai harai kachekap adolong prapjin pen kepatangji aphan laso havar atum kachiningri. Kedamtang Jakhong niphai hini arni abarim Karbi Anglong District Mahila Congress Committee maiphi Sangpi Rina Beypi Congress pen che-odet pen aphi pini Jakhong niphai sirkep arni Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall ahem along Sangpi Rina Beypi lapen Karbi Anglong District Mahila Congress Committee akonchenbang Kache Terangpi lapen retired professors, ex-vice principal Diphu Government College Doctor Nobin Terang lapen pen bang phokep sose atum Congress along klem bangphu bangphi atum methang methang arpu che-osi BJP along chepa-okdun tanglo. BJP Assam Pradesh akonchenbang Purindra Nath Sharma, Karbi Anglong District BJP amaiphu Dhonsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey atum arideng pensi alanglitum aphan BJP along kedengpon. Non kikhibom BJP asorkar atum pen kedukdet atum aphan kelang pachingbar ponthek lapen Team Karbi Anglong mate CEM Tuliram Ronghang kejapon a-BJP atum Karbi Anglong arat aphan penang nangkachingthur asai kedengpon thekdun longsi alanglitum laso kethek long pen aning chingsam pin ajoksi alanglitum non Congress along che-osi BJP along chepa-okdunlo pusi kechepa-okdun atum pen pherangke aphan pachinidun. Neli National Congress Party pen keche-o pen ladak BJP sorkar along mate BJP a-party along neli nangkachepa-okdun ke keklem kedam kemesen CEM alang keklem kedam Karbi Anglong aphan kapachingthur lapen kanghon kangjinso kaiketa alang thepik, laso ning kethesi nelitum BJP sorkar along chepa-okdun. Arpu kedo atum lo, lasi la kadokave neli district mohila apotsi kadokave aphan ta information pitong un-edetlo, sitame un-an pen ke dak Lumbajong LA wise pensi neli bang kora sirkep a-member la kadokave arpu kedo atum aphan neli cheponlo. Ladak Mahamaya pen BJP sorkar alanglitum kecharipon, ilitum kachinghon District Council along kechari CEM akehai alangli mesen mesen rat aphan kachinghon thek lapen kacherai thek, nelitum aphan ko-an lone alangli det la kadokave Karbi Anglong angkang pusitame alangli keduk kesung kerappon thek lapen ke ilitum Mahamaya homosti along EM Lunsing sir alangli sitame ilitum Mahamaya angkang kacheraipon thek kachelangpon thek apot nelitum neli ning kangsam, lasi nelitum kadokave nelitum Mahamaya homosti along neli Mondol Mohila President pi pen chenglok nelitum Block General Secretary klembangphi alangli lapen chenglok nelitum Ward Commissioner Dokmoka LAMPS along Ward Commissioner alangli Longsing Rongpi pusitame nelitum kadokave chelang pen lapen Virvar Gop Pungaji, Virvar Pungaji along alanglitum President Secretary nelitum kadokave chelangpetsi nelitum neli ning kangsam lapen alangli nangkachinghon thek ilitum aphan kadokave Karbi Anglong arat aphan nangkelangpon thek apotsi nelitum ning kangsam, pini pen ke nelitum ta BJP lo, lasi alanglitum ta nelitum aphan BJP pu nangchinghonponpo pusi nelitum ning aklong pen alanglitum aphan ning chethepon, lasi nelitum aphan kadokave non nelitum vangrapet atum sitame nelitum kadokave ta nelitum klemdun pamepo, nelitum keklemdunji aphansi nelitum alanglitum along nelitum pini pen join dunlo, nelitum klem pamepo, klem konama keklem nangji, nelitum ke Mahamaya angkang, Mahamaya arlo along kosonma atok ano koson PS ko-an ma kedo nelitum chini, lasi nelitum klemdun pameji, lasi nelihin, neli Mahamaya homosti Mondol Congress a President pi Srimati Anjali Lekthepi, neli pini neli arpu ta kache-olo, lapen ke neli pini ke join dun-iklo, kardom neli lepa. Non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council mate BJP a government chariponbom Howraghat arlo kedo Congress atum sitame la non Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong, akehai Sar Tuliram Ronghang kacharipon a-government Karbi Anglong pina an kachelarpon dolo, alam ateng pen alangli pina an klemponlo. Lasi nelitum party angbong sitame nelitum keklem kedam pina an akejoi dolo. Laso angbong pen Howraghat mate Tenom Howraghat constituency akehai Sar Khonsing Rongpi sitame penang an alangli kedamtang MLA election ahut kachechak do-an alam sitame rat angbong pina an alangli paplengponlo, klemponbomlo. Laso Howraghat along kedo Congress atum sitame pina an aning kachethe dosi non pini arni BJP laso Central Executive Meeting along sitame Karbi Anglong, Team Karbi Anglong non CM athengno nelitum join ponlo. Lasi la along laso Howraghat along Congress pen BJP along nangchepa-okdunji pu Howraghat Congress Mondol Committee along dihin kirim abangphu la akehai Sar Ghonoram Tisso alanglilo. Alangli sitame non kechariponbom BJP a-government along pina an aning kethe dosi alangli pini BJP along ning kangsam pensi pini nangjoindunlo. Lapen dothulang Sangpi Jilina Ingtipi, Howraghat Mondol Congress Committee along treasurer lo alangli. Alangli sitame non bangso government kecharipon along pina an aning kethe dosi alangli Karbi so-arlo mate so-arlo ahin non kedobom a-BJP atum so-arlo aphan pina an aman ateng pen kipi pen chenglok pina an laso kepaplengpon aning kethesi alangli so-arlo aphan anse aphrang keponji aphansi alangli kabor-ilo. Lasi sabka saath sabka vikas pu along alangli aning chethe-osi pini BJP along joinlo. Lasi Sangpi Jilina Ingtipi lo. Lapen thu dothulang Protima Rongpipi, alangli ward nong 2 Howraghat Mondol Congress Committee along klem chunbangpilo. Alangli sitame town ward along pina an non dobom BJP atum ward commissioner atum keklem kedam pina an kepalepon aso aning kethesi alangli non BJP along chepa-ok pen rat akam keklemponji pu alangli aning kethesi pini BJP along alangli joinlo. Lapen thu dothulang akehai Sar Rupdhon Teron, Advocate, Howraghat Diphu Court, alangli SDC pensi vanglo. Si alangli sitame BJP along keklem kedam alangli pina an aning kethesi do-an la Karbi Anglong kesung sitame la court level along alangli legal laso rat aphan laso avar asai kepiponji laso keklem along non a-government atum penang an so-arlo aphan isi kecheraiponji pu laso angdeng kedengpon along sitame alangli advocate ahin pen ta pina an so-arlo pen chenglok Karbi Anglong do-an akhei kesung along tame alangli court along sitame legal laso justice piji aphan alangli kamathapon dolo. Lasi non a-government along alangli aning thesi pini BJP along joinlo. Lasi Diphu rongsopi Ru Semson Sing Ingti Milbury adunghet along kedo council lek mate alangbi along non malom longle ke-orbom ajok prapjin pen ingtonpon nangji pusi Hamphang asong atum pen CEM Tuliram Ronghang arideng pen pinpur alo pajirdam. Lapen CEM Tuliram Ronghang sitame laso alo dengdun pen prapjin pen laso longle kethok pangtonponpo, lapen prapjin pen laso alangbi along puthot pahutponponsi alir alon kipiponji aphan saidengponpo pusi alangli penta lamchak chechakpon. Labangso pinpur alo pajirdam along Hamphang asong atum pen HTL asong pen Saising Rongpi, ex UPDS akonchunbang Sarsing Teron, JACAS a chairman Khorsing Teron, amaiphu Robindro Rongpi, Karbi Lo Charli Asong akonchunbang Thomson Rongpi, APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, KFA amaiphu Avinash Ronghang lapen AIKSU akonchunbang Esther Tisso atum ta chetongdun. Hamphang asong do-an pen isi memorandum nelitum pejirlo. Memorandum labang jasemet dak hako pen kedo ba isi Diphu isi trademark asonlo, Council Lake, non pen 70, 80 years soselo laso Council Lake kedo. Nong chethangklong a-lake lo labangke. Isi phur phur kimu asonlo labangke. So, Council Lake ke. Lapen pejo pejo pen non laso Council Lake along abangke non Semson Sing isi akumlin a-park ta non dolo. Lapen ladak non ketheklong abangke isi center of activities. Ladak ke dharna pen chenglok, hunger strike pen chenglok, ba ason ason a-program, cultural program and other social issues amukha ladak laso alamthe kechingki chingvai isi adim asonlo. Lasi lake public place lo labangke. Lasi isi town ba isi city along lo pulote lason open space nangkok monit atum aphan. Lapen ladak laso a-lake ke aphrang lang do, Lapen Diphu along lang kenangsot apot laso alek along pensi enbom. Lasi water body, water body ke isi a town by city, city along water body ke laso kenangsot. Kali pulote laso town abang ke mo dry up detpo. Lasi lake tangho, pukhuri pond tangho lake do-an akene abang preserve pon nangji. Lapen non itum pu abang ke lasi preserve lote dak Diphu along mo non phita ground a level laso lang problem abang ke ko-an ma labang ke komchetji. Ta la jongsi itum jongsi pini or-et pulo pulote labang ke itum ground water ke mane Diphu jasemet dak rongsopi along lang problem abang thetangji. Lapen isi abang kenangsot lo, city, town pulote monit atum recreation isi kenangsot. Open space nangkok. Lasi non nang Dighali Pukhuri punoi, Sil Pukhuri punoi, ba Shillong Wars Lake punoi, ba Haflong Lake punoi. West Karbi Anglong Hongkram adunghet along harlong kachetheng pen apiso aso lapen hemphit kechelang-i an-e-om kecholongchot atum non laso lockdown pen ajok alanglitum laso kachetheng harlong chojor athai pedet ajok non alanglitum pen kecholongle kejunlongle pen alanglitum keningri pon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Karbi Anglong Autonomous Council keparlo lakha 11 Langpher MAC constituency parlo pon angkang Dongphudang lapen Kasumari Chariali parai harai kachekap-i adolong nonpu anta tangtedet. Labangso adolong kedamtang aningkan abarim HAD Minister Sum Ronghang MLA scheme pensi labangso adolong pasemar ponlo. Laso havar arat atum pen sitame labangso adolong mesen pen alanglitum parai harai chekap-i longpo pusi alanglitum ning cheparong ponlo. Puvoiphit sitame laso ning karong abangke amang heman nak asonsi mandetlo. Athe penang pen alanglitum labangso adolong kekim kerang pon labangke ningkan isi chok-etlo. Puvoiphit sitame laso adolong abang kekim kerang pon ketang ponji kali, non abangke anujok hini si parjap roilo. Sai jokje pen laso havar arat atum pen methang methang alanglitum chek chirung ponsi non abangke laso adolong cheslam pon nangkoklo. Lasi prapjin pen laso adolong abang kim rang pon ra patang pon daprangsi aphansi laso havar arat atum pen CEM Tuliram Ronghang lapen MAC Ramsing Timung atum aphan kachiningri pado pon.